By good to. So last na purok. Purok Rubia. Oh, welcome Purok Rubia. Okay, mo na last nga purok atong gi-evaluate no. So Purok Rubia. Yara guys. Purok Rubia. Okay, mo na entrada ha sa Purok Rubia, mo na entrada niya. Okay, koral, sulod ta. Mao ni Purok Rubia. Okay guys, Purok Rubia. So mo na ilahang beautification dere. So di magpalupig. Ginoo ko Lord. Oh, pantay mo diha kay manod mo. Wala tubig. Fountain muna, fountain. Wala may tubig. Mo ni gwapa dere. Okay. So ang garden dara